Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kessú noiya information loiyóre aiccí, Mogor furan noiya information loiyóre aiccí diya. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja kessú hotá hoiyúm de, añár zedún niki viewer ókkol asó, beggúnottú fúniyóre, iínor babute onorattún fotibad gorá foribó. Zodi añára onora hók tuaidde zodi óile. Becá beci cúkuriya. Añí aijja sóiyi information loiyóre kessú hotá hoiyúm, onora fottíek zone diyan diyóre fúniba. ARSOr babute. Yiántu añí duiyán ekkán foto táibo añár fisottún. Onora dekíle siniba, nam geram fura detail, kemor detail foijjonto asé. Añí beggún onorar muúntu tulí dóijjum, Allaye zodi añáre zodi basai raikké hoilé. Foila cúrut añí hoi, Bangladecór muhájir kemot dhoror hóufot asé de mozolum Rohingya koum hondila torika loi, ziín niki Arkanor mazé áñçi nozainní, mati nozainní, Mog dekíle duñr dil, Sama dekíle duñr dil, endilla manúic, endilla fuain, dóttu ehón tinnúa sairgúa dóre beçi. ARSOye yóba tablet ókkol kemor mazé gólai der, fuain uine bese. Foicá iín loi APBn fulic ókkol kiniyóre hátor mazé raké. Rakí gór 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 góli góli ziín niki sogót baze endilla maiyafuaindóre rep gorer. Zibar nam Amanullah Camp 4. Ar uggúa Mahamud Nur Modussora. Tóile endilla endilla hodin fuain diye uggúa uggúa fistol loiyóre Bangladecór muhájir kemot yóbar foicá loiyóre, yóbar bol loiyóre, ei fistolor bol loiyóre nirohe maincóre zulum ottasar ókkol gorer. ARSOr torfóttu endilla fuain ókkol diyóre raikké de. Tóile añí Bangladecór hókumotoré añí hoiyúm, añár viewer ókkolor fokkettú zaiyóre. Bangladecór dhoóñr dhoóñr ala dorozar hókumotor manúic ókkol asé de ítara, onora ekkána gorí Allar waste nozor diyóre Bangladecór muhájir kemor mazé soó. Onora ziín niki APBn fulic Bangladecór muhájir kemor mazé diyó, íin beggún thiañ di kinná gulam. Rohingya koumor yóbar bebca goredde ítarar kinná gulam. Tóile kinná gulami loiyóre Rohingya koumoré zulum ottasar ókkol, genocide ókkol gorer. Añára onora ar bordac gorí no faridde tolla, iín onoráre tulí dóritte manúic iín hon power loiyóre, ítarattú ki asé de, ki Bangladecór nationality asé de, naki Bangladecór nagorik de, onora Bangladecór am public báiyain zodi añár video fúno, onoráttu yián sual gorí. Ei Amanullah Mahamud Nur, ekkán hotá mone rakíba, serak hodin etukkún zole, ze etukkún tel asé, etukkún zole de. Tel furaibar agottú beci zole. Yá yó same to same. Añí tuáñrar ARSOr maincóre barbar húmki di hotá hoidde. Barbar húmki di hotá hoidde, añí hoidde. Tuáñra eén ekkán thaim aibó, Bangladecór zobinor mazé tuáñra eéne áñçibolla rasta tuai no faiba de, endilla uggúa thaim aste aste aizargói. Zettór foluwan táibo to, zettór thiañola táibo to tuáñrattún, zettór ukil táibo to tuáñrattún. Zedún hókumot kiniba kino, ekdin ne ekdin tuáñra Ruáingga koumor hañsé no tóiba de yián Ruáingga koumottúno zana asé, fura duniyar muúnttúno aññí hoóidde. Ar RSO ókkol, tuáñra ziín niki ARSAr fuain nozon dóriyoré ehón gañtot gólai raikkó. ARAr fuain háñtzon gañtor bútore gólaiyoré raikkó. Dinor mazé azinna ekbar bát dór, adá fiçi. Sára din bór uáicca rakó. Ar tuáñra mari mari fusár loódde. Tuáñra mari mariyoré taráttu fusár loódde. Tuáñra Arkanor mazé, decór mazé azzaiba né, larái goríbolla. Eén hoói hoóiyoré tuáñra mara dóra bicí goró. Aññí RSOr dhoóñr dhoóñr ziín niki ala dorozar fundu ókkol asó, íinoré e hotá yián hoiyúm, tuáñrattú zendilla hát duiyán, souk duwá, nak uggúa, gal ekkán, han duiyán, matá uggúa, ze taráre bañdí raikkó, ítarattúno ódode same to same tuáñrar endilla asé. Ítara zodi foranoré zodi lalsí goittó, decór mazé jihad goittó no zaitó. Ín sóiyi information tuáñra bát hotókkonot dór, hotókkonot ma ítararé mara cúru gorór, hondilla gañtot ma raikkó de, iín beggún loiyóre information diyé de. Étolla tuáñraré éngori hoóidde. Tuáñra faillé manúic íinoré ódode decót zodi zaito nodilé, ódode Bangladecór kemot zar zar manúic tare tare gosái dibálla. Zodi gosái nodódde zodi óile, ar tuáñra ze eriyat asó, eriya yíanoré hondilla tobáyi, hondilla gorí mara foré de, íin añáráttu zana asé. Hondilla gorí tuáñraré mara foribó de, íin añáráttu zana asé. Zeto dhilla hókumot kina biya kino, zendilla gorí hókumot kiniba kino, tuáñra RSOre, tuáñra RSOre yá cóndane Ruáingga koume, am pablike hoódde, zodi hanor bútore zodi no zadde zodi óile, ar tuáñra hondilla gorí háiba de mair, tuáñraré hondilla gorí mara foribó de, íin añáráttu rastat tuwaiya, rastat tuwaiyaré añára raikkí. Nizor koumor bútore fitana fosad no homi zogói. Tará cúor ókkole no buzér bóli, añára keéngorí insane no buziyum. Iín cúorottún zindé tola no buzér dé re, añára keéngorí no buziyum en hoi, añára sofor gorí raikki. Aziya tuáñrare hoóidde, RSO ókkolore, manúic ziín niki 16 zon raikkó, ARAr manúic háñt zon, ARSAr manúic no zon, ziín niki tuáñra, tuáñrar bafor dinna ziyól hána bainna fán gorí bañdíyore, tuáñra éngorí zulúm gorí gorí raikkó, manúic iín óile gosái do, noóile tuáñrar hálot bodoli zaibói. Tuáñrar hálot bodoli zaibói. Tuáñrattú zendilla asé, hát théng, añárattúno, añára Ruáingga koumottúno ódode hát théng, same to same tuáñrar nan asé. Yián tuáñrare bar bar, bar bar gorí uñciyari di diyóre hoóidde. Honikore dhorai, honikore cormai, hotá iín hoóidde no. RSOr gurúp hoódde ibáre corom no lage, dhor no lage. Ar endilla morot fuain táile háyat no furaite, endilla añárar uzu suk tuli sai fara de beçain, yá yó baziyóre aiccó. Faro de zodi óile, zodi firi táko de zodi óile, hotá buijjó né? Tuáñrar éngorí hoóidde hotá. Etolla hoóidde, tuáñra RSOr bongcó ókkol, tuáñra aste aste óile koumor loiyóre noto ói zogói, tuáñrar rehái Bangladecór bukor uddúa, Bangladecór zobinot uddúa tuáñrar rehái nái. Zeto dhoilla hókumot kiniba kino, zeto dhoilla tuáñra hókumotor kini rakíba rakó, Ruáingga koume ar hókumotoré no báfe, foranoré no báfe, ziyóloré no báfe. Rohingya koum. Bangladecór hókumotoré añárattú hók bone bisar dibar. Añára bisar ekbar, duibar, tinbar, sairbar, 100 bar diyum. Noór, cótor uore za foille añára e durot ulda zaigói de íba añára Rohingya koum. Añára sofor gorár mazé endila sofor gorí fari Rohingya koume, sofor goitté goitté dhebalor mazé bazi nizor foran zargói suri buwái diyé, etokkón foijjonto añára Rohingya koume sofor gorí fari. Golar uottú zehón suri zehón boi zaibói, ettór mazé ar sofor nái. Ettór mazé añára uldi zaibói. Clear message. Doin onsolor mazé ziín niki focacon ókkol asó, iínor uddá hoóiddiya. Onorá, onorár guruf, ARSOr guruf zibá niki banaiyó onorá, íbaré tuáñra ekkána gorí meherbani gorí fitana yiánoré homai félaibolla kucíc ókkol onorá gorí do. Ar zodi onorá gorí nofaró de zodi óile, onorár guruf hontú zai, hoçé zaibói, onorá nizoré nize onorár gurufore tuwai nofaibá. Thiañ háibolla. Ettór mazé onoráttu beçi fuain bandá diya foribó. Kiyá? Onorá gúc no háile de hono onoráre hono beçi aile hono no rakíbo. Bangladecót ziín focacon ókkol asó, gúc hade focacon, íine zodi gúc no háile, hono halotor mazé onorár beçi ainde onoráre no rakíbo. Ín añára zani. Zindila thiañ óibo goi. Añára loi zaiyóre tara bañdí diya foribó tuáñrar beçi aindóre. Zehón gúc hái no faribá, gúc háibolla zehón manúic tuwai no faribá, e thaimot onoráre rastat dura dibo, onorár beçi ainde. Ín añárattú zana asé. Añára dekír ó. Keén gorédde, keén no gorédde. Etolla hoóidde, ó Rohingya báiyain ókkol, Bangladecór muhajir kemot asó de báiyain ókkol, tuáñra honó halotot no dhoraibá. Fistol ítarattú uggúa asé de né? Ítarattú uggúa asé de né? Ítarar fistol hotokkón? Ítarar hotokkón dóra foredde? Zetokkón niki tarár fúañti Bangladecór focacon táibo, etokkón foijjonto dóra foredde. Kum mari mariyóre, duñrai duñrai kum mari mari, eén goríyore, dahái daháiyore, holla lo. Eçé ar honó rahái nái. Kemor bútore zodi, kemor mazé asó de muhajir báiyain ókkol, onorá zodi ettefak óiyo óile, eçé honó morotfua, honó morotfua onorár muúntu cóntarasi gorí no faribó. Onoráre honó rasta kúli diya no óibo Bangladecór muhajir kemottún. Onorá gar bol goríyore Arkanot faraibá de. Kiyólla, nizor decór mazé larái goríbolla zaidde añára. Añárattú onorár decór mazé táite mon no hoódde, eén hoiyóre zaiba de. Mone hoilé añsuri dea foribó. Eén gorí zaiba de. Añára onorá jihad goríyore decóre, abar añára Rohingya koumor dec banaimú hoódde yíanor mazé Bangladecór kissú kissú focacónottún, Bangladecór kissú kissú pablik báiyaindóttun naraz. Kiyólla naraz de? Mogoré lon no óibo de tolla. Ruáingga koum ze honó bácat, ze honó hamot lombor 1 ot foribó duniyair uore, e duniyair mazé, sulurú duniyair mazé Ruáingga koum hoó de íba ze honó hamot, ze honó hotát, ze honó bácat lombor 1 ot foribó Ruáingga koum. Mozolum óit faribó Ruáingga koum. Ze honó báca loiyóre, ze honó uggúa decór fodán montiri loiyóre zodi hotá hoó forer óile, hoi faribó de éçe bútore Ruáingga koum asé de. Eçe noóile honó decór mazé nái. Etolla Bangladecór kissú kissú focacon ókkol beggún no, ar kissú kissú am pablikor bútore beci naraz. Kiyá Ruáingga koumor sók eén saf de, zodi 100 mail dure uggúa fúñs óiye de zodi óile, rastar mazé fúñs íba deké de íba óiye de Ruáingga koum. Eçe Ruáingga koumoré oñçai ore zai faribó de, Endilla duniyar mazé manúic no táibo. Añí zeddúr buzí faijjí, Allar rahámot. Kiyólla Rohingya koumottún endilla elóm nai de thaimot uddúa, elóm nai de koum uggúa, ibáye uddúa zodi nizor siyasot loi, nizor demak loiyóre injiniyari gorí faille, dorun banai faille, mizal banai faille, larai soro zaman banai faille, Rohingya koum cókticali né náki honnúa cókticali? Ossú zodi oinno oinno azadi decór nam ful ke ful elóm fori faitto, Rohingya koum hondilla óito? Ó Rohingya koum ókkol, ek fúça uddúa sinta, fikir, dhor, iín dile mone rakíba. Añára onora zodi dhor bói iín zodi no rakíte zodi óile, incállah taala, fottí uggúa koum Rohingya koumor moto óibo. Fottí uggúa koum, añára zodi ettefak ói zodi óile, fottí uggúa koumottún Rohingya koumor moto óibo. Eçé kessú gorí no faribó. Zeto dhilla goríbo goró, kessú gorí no faribó. Añárar dilor mazé honókkan dhor bói no rakíyore, añárar Rohingya koume ze zeddúrot así, eddúror mazé ham goríbolla kucíc gorí. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai diyólla beca beci cúkuriya. Ar muntú noya noya video ókkol saite mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.